Mari dage sibengketi kebaktianta. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas benai kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna momo enda, banci sioge i bas grup PJJ sektorta masing-masing, bage pe i bas grup kategorial runggunta. Gundari bengket kita ku bas kata penaruh. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me minggu i ja gerejanta ngejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si Telu Sada, e me Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita ngejapken kinirsadan Dibata alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Yesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Perpulungen ni Tuhan alu mehamat, ipindo kami mari radu ras kita kerina tedis. I bas kita mbengketi kebaktinta, sitaruhken dage liturgista ras pendetata ku mimbar. Mari dage rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 205, ayat pertama, ibabai pemusik ras song leaderta. Kebaktin i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi aku, kuendeken kap puji-pujinku man baNdu. Kubahan me persembahenku man baNdu. Janah kusehken ateku kai si enggo kujanjiken. Sabap i bas Kam nari kap rehna keselamaten, Tuhan. Sipuji Tuhan, arah invokasi enda Kitab Ende-endenta nomor 325, bait si pemena saja. Pujin man Dibata, Anak ras Kesah Si Badia. Jenda kari sibuat kita alu responsoria. Dibatanta erdaulat dingen erkuasa. Enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdaulat dingen erkuasa. Jesus Kristus enggo reh ku doni enda. Reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen la kita talu ibahan doni enda. Ipuji kami, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Enggo sidengkehken maka sipenangkih pujinta man Dibata si telu sada, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 59, bait si pemena saja. Ibabai pemusikta. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhen arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Paksa teneng sibenaken. Mari tole siakuken dosanta arah ende-enden pujin i bas Kitab Ende-endenta nomor 377. Siendeken bait si pemena saja ibabai pemusikta. tedis. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata manusia i bas kinilangasupenna, ngerembakken diri man Dibata si Badia, maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Tersurat i bas Heber 7. Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Si penangkih ka pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, arah Kitab Ende-endenta nomor 187, benaken ayat si pemena saja, ibabai pemusikta. Perpulungen banci kerina kundul. Gundari sibegiken Kata Dibata si jadi pengogen si pemena i bas kebaktin minggunta bas wari enda. Tersurat i bas Padan si Ndekah, Kitap Amos, bindu 5, menaken ayat 6 seh ayat 14, siogeken secara responsoria. Iogeken kami jenda ayat 6, perpulungen kam kerina ayat ganjil. Dahilah Tuhan, maka kam nggeluh. Adi lang, desken api si gulah me Ia. Maka meseng ibahanNa bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si penter jadi nggeduk, dingen ndempasken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur. IsalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. IlebuhNa lau lawit, jenari iamburkenNa ku doni. GelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihindu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindasndu, ngalo sogok kam, janah ialang-alangindu kalak musil, maka ula datca keadilen i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak pantas sebab paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ula si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage, Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si ikatakenndu rusur. Si barendam pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Ope denga sibegiken Kata Dibata, sibegiken lebe sada persembahen pujin i bas anak Permatanta nari. Bujur sikataken i bas persembahen pujin si enggo sisaksiken ras-ras arah persembahen anak Permatanta. Kekelengen i Tuhan, sope denga enda iembarken kami Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami ku adep-adepenNdu, o Tuhan. KekelengenNdu si numpak-numpak kegeluhen kami, dingen gegehNdu jadi gegeh kami guna ndalani wari-wari kami. Sada keriahen ukur ras kemalemen ate i bas kami, anak-anakNdu kerina. I bas Kam bereken denga kesempaten man kami. Lako banci kami i bas wari si sendah enda i bas rumah kami sekalak-sekalak. Lako banci beribadah nehken bakti kami man baNdu. Kam si ngerana man kami erpalasken Kata Dibata si iembarken kami kentisik nari. PegegehiNdu bereken kepentaren man kami kerina ngertiken uga belinna keleng ateNdu si nemani kami segedang-gedang wari. I bas Kristus Yesus endam pertoton ras pengarapen kami man baNdu. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, mari sibuka Kitap Matius pasal 12, ibenaken ayat 15 seh ku bas ayat 21. Matius pasal 12, ayatna ayat 15 seh ku bas ayat 21, iogeken kami kata enda man banta kerina bagenda nina, Persuruhen pilihen Dibata. Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me kesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah pe serko bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbulak pe la ipenggelkenna, lampu si milep-ilep pe la inempetina. La ia ngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e. Janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen. Endam Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari si sendah enda. Syalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. Meriah ukurta ras malem ateta seh i bas paksa enda pe. Amin pe sistem peribadahenta la bagi semalna. Enda silakoken alu dem pengataken bujur ras kemalemen ate, dungna enggo ka enda semal silakoken ibadah i rumah, ras pe terpuji gelar Tuhan i bas kerina kai silakoken kita i adep-adepenNa. Senina ras turang si kelengi Tuhan, sada pengarapen Dibata si kin enda la pernah mobah nandangi doni enda, emkapen kekelengenNa si mbelin. Kekelengen Dibata nandangi doni enda, Tuhan selalu berinisiatif. Lako banci engkelengi doni enda uga makana rikutken kai si itepana ndube, tidak akan rusak dan hancur oleh perbuatan manusia. E maka i bas Ia mpekenakenna doni enda, Dibata kepeken milih orang-orang pilihan si banci enda isuruhNa menjaga, mengingatkan agar kerina tinepa Dibata si lit bas doni enda terjaga, baik kelestarianna bage pe kegeluhenna terjaga i adep-adepen Tuhan. Sada hal si idah senina ras turang i jenda emkapen adi sinen sekalak nabi si kin enda selaku kalak si enggo ipilih Tuhan, emkapen Juna. Juna 2 ayat 9. Nabi Juna selaku persuruhen pilihan Tuhan, adi enda kita ngenen mundur i bas kitab Juna enda, mulai i bas Juna pasal 1 ayat 1 seh 3, tentuna lit persuruhen Dibata nandangi Juna, "To lawes kam ku Niniwe." Kai sebabna Juna lawes ku Niniwe? Karena alasan Tuhan memiliki alasan yang real, si kin enda nina Dibata, "Enggo Kuperdiateken janah Kueteh bahwa i kuta Niniwe enggo enda dem alu perbahanen si la payo." Kegeluhen kalak si tading i bas kuta Niniwe enda, enggo kegeluhen kalak si erdosa nandangi Dibata, e enggo Kupepayo. E maka la banci lang kam sebagai orang yang Aku pilih. AteKu enda Kusuruh kam ku jah. Tujuan pemilihenKu nandangi kam, engkapen gelah seh kam pagi i Niniwe, persingeti bangsa e gelah ia bertobat, gelah bangsa e jera. Endam persuruhen Tuhan nandangi Juna. Tapi apakah persuruhen Dibata nandangi Juna enda direspon dengan baik, dengan sukacita dan bertanggung jawab? Ternyata senina ras turang, orang pilihan Tuhan juga bisa membelot. Ternyata enggo pe kam kalak pilihenku, nina Dibata, banci denga papak kegeluhenna. La otomatis adi enggo ipilih Tuhan enggo benar dari segala hal. Adi sinen erpalasken kitab Juna pasal 2. Enda engkai maka bage? Adi sinen enda kai si ilakoken Juna i bas merespon persuruhen Tuhan man bana, si ilakoken Juna adalah dia pergi ke Jope. Seh i Jope lit je sangana nyandar kapal yang akan berlayar menuju Spanyol. Dia akan naiki kapal tersebut, ku das ia dengan tujuan, "La ateku lawes ku Niniwe. Kalak nge si erban dosa, kenapa aku yang disuruh? Aku tidak mau." Enda me sada respon daripada Juna. Tapi kai si jadi ketika Juna tidak mengindahkan persuruhen Tuhan nandangi dirina? Ketika dia naik kapal menuju Spanyol, i jenda me Tuhan bertindak nandangi Juna. Kai tindaken Juna nandangi kapal si inangki, kai tindaken Dibata nandangi Juna, nandangi kapal si nangkihina? Si terjadi i jenda em kapen reh angin meter i bas lawit e, seh maka angin meter e menerpa kapal si kin enda itumpangi Juna menuju Spanyol. Seh maka enda kapal enggo betul-betul terancam keselamatenna. Tapi kai nina Juna, "Ambekken aku ku lawit, gelah kam kerina selamat. Aku enda enggo salah, aku enda enggo lepak, aku enda enggo erdosa i adep-adepen Tuhan." E maka iambekken ia ku lawit, janah Tuhan kembali bertindak kepada Juna. Isuruhna nurung si galang, lako banci enda itelinna Juna, seh maka selama 3 hari 3 malam Juna berada di perut ikan. Kekelengen ni Tuhan. Sada hal si idah i jenda ketika Juna ngatakensa, "Aku enggo ersalah, aku enggo erdosa." Tuhan tetap memberikan kesempatan kepada Juna. Dia ditolong oleh kehadiran nurung si galang. Seh maka i bas beltek nurung enda, i jenda me Juna ertoto man Tuhan. I jenda me Juna ngaku salah man Tuhan. I jenda me Juna mindo perkuah ate Tuhan. I jenda me Juna memberikan satu statement di hadapan Tuhan si katakenna, "Erlajar kal aku, Tuhan, i bas kelepakenku sedekah enda man bandu." Berarti kesalahan i bas ia nimbak Dibata, berarti itu satu pelajaran yang penting bagi Juna. E salah sada dampar. E maka tole si idah i jenda, senina-senina ras turang. Adi sinen ka pe tole persuruhen Dibata, orang pilihan Tuhan, em kapen Nabi Amos, i bas Amos 5 ayat 6 sampai dengan 14. Amos orang pilihan juga. I bas ia nggeluh i bas paksa pemerintahen Raja Uzia i bas Jehuda, bage pe i bas Yerobeam II i bas Raja Israel i bas paksa enda. Situasi si kin inanami ras pe ihadapi Amos i bas paksa enda em kapen sosial ekonomi ketika itu cukup makmur kal rakyatna. Ekonomi terkendali dengan baik, ekonomi cukup, kerina rakyat sejahtera. Di bidang politik pe, politik pe aman dan terkendali. Tapi engkai makana Amos sebagai persuruhen Tuhan menyuarakan satu suara kenabian nandangi bangsa enda si cukup keras kal situhuna e. Nabi Amos adalah seorang nabi persuruhen Tuhan yang cukup berani dan tegas. Engkai maka ia cukup menegur bangsa enda, berarti ada yang perlu diperbaiki. Amin pe secara ekonomi oke, politik aman dan terkendali, tapi ada beban yang dilihat oleh Amos di dalam kehidupan bangsa Israel, yaitu dalam bidang kehidupan keagamaan. I jenda meluat kal tuhu-tuhu. Maka banci ikataken meluat lit enda dua poin si idah Amos i jenda em kapen. Melala kalak bayak enda nindih kalak musil. Hak-hak orang miskin tidak diperdulikan. Si peduaken, nterem si kin enda ersembah ku Betel, tapi perlagu langkahna macik. I jenda me ate Amos erberita kerna bangsa enda, gelah banci i bas bidang keagamaan dilakukan satu reformasi, gelah banci ula reh murka Allah terhadap bangsa ini. E maka ikataken Amos i jenda seruan pertobatan bagi bangsa Israel. Engkai maka seruan pertobatan? Karena Tuhan kataken, "Bicara bage pe rawaKu nandangi kam adina kam enda kembali dan berpaling kepada Allah." Lit denga kesempaten si ibereken Tuhan lako banci ndatken pengalemi dosa. Amin pe sedekah enda enggo salihkenndu kepentaren, enggo geduk kerinana, enggo kacau balau kerinana. Seh maka enggo dampeskenndu kebenaren ku taneh, tapi Tuhan katakan, "Masih ada kesempatan Kuberikan untuk bertobat." E maka nina Amos i bas ayat 6, "Lit denga kepeken harapenta, harapen bangsa Israel jika mereka mau bertobat." E maka i bas ayat 6 katakenna, "Dahilah Tuhan maka kam nggeluh." Adi la dahi Tuhan la datndu kegeluhen, kegeluhenndu adi la dahindu Tuhan, seri kam ras kegeluhenndu si idampesken ku bas api, tak ada seorang pun yang dapat membantu. E maka seruan enda ikatakenna, "Bertobat, bertobat!" Berarti inti pertobaten si iseruken Amos i jenda emkapen senina ras turang, gelah murka Allah tidak akan diterima oleh bangsa ini, karena bangsa ini tidak melakukan hal yang berkenan bagi Allah. E maka si peteluken, sinen i jenda, uga ka enda kerna orang pilihan si ipake Tuhan lako menyelamatkan doni enda. Kuakap enda lanai bo asing bas kita senina ras turang. Adi lit sada pernyataan, statement yang mengatakan, "Ise kin Yesus e?" Kuakap kita sendiri dengan gamblang banci ngataken Yesus itu adalah Anak Allah, Juru Selamat doni enda, ras si debanna banci kita memberi nama terhadap Anak Allah itu sendiri. Tapi engkai maka enda tole enda iperkenalkan siapa itu Allah kepada bangsa ini? Sebab lit jenda musababna. Lit kalak Parisi la tek nandangi Yesus. Mereka tidak percaya akan Yesus sebagai Anak Allah. Engkai maka sikataken la tek? Sebab katawari paksa pe kalak enda ngenen kekurangan dan kelemahan Yesus, selalu mencari kesalahan Yesus. I bas kai pe inenna enda. E maka i bas sada paksa, sada kasus muncul i tengah-tengah kegeluhenna ketika Yesus menyembuhkan pada hari Sabat. Endam ipebelin-belin lako banci ngaduken Yesus, bahkan membunuh Yesus itu sendiri. Jika ada orang yang mau membunuh Anak Allah karena dia tidak tahu siapa Anak Allah itu sebenarnya. Adi lit kalak si ndaram-ndarami Anak Dibata emkapen Yesus Kristus, berarti dia tidak kenal siapa itu. Adi bangsa enda ntah pe kalak Parisi si lalap ndarami kesalahan Yesus karena mereka tidak tahu siapa Anak Allah yang diberikan kepada dunia ini sebagai penebus, sebagai memberikan kemenangan, si erbanca merdeka hak-hak kalak musil ras pe pembebasan nandangi kalak si tertaban. La angkana. E maka i bas paksa enda ikataken i bas Matius 12, i bas kitab Matius 12 ayat 15 sampai 21, jelas kal ikatakenna i jenda bahwa satu hal yang perlu diingat adalah, kenalilah orang-orang pilihan si enggo ikirimken Dibata man banta. Orang-orang pilihan si enggo ikirimken Dibata man banta enda ise kin e? Perlu kita ingat, orang-orang pilihan yang sudah Tuhan anugerahkan kepada kita adalah guna nehken keleng atena emkapen tep-tep anggota gereja. Itu adalah orang yang sudah Tuhan suruh dan pilih. La tergantung ku bas jabaten. Tapi kerina anggota perpulungen e enggo ipilih Tuhan. Kai sura-sura Tuhan enda enggo milih kita kerina? Gelahna i bas kegeluhenta, Dibata e arah kekelengenna nandangi kerina tinepa enda tetap terjaga. E maka ipilihna kita gelah banci isuruhna ras pe enda i bas ia nuruh kita e, tuhu-tuhu sisehken tanggung jawabta, tutus, ras pe ertanggung jawab bage pe setia, ula mbiar. E lebe. Adi sinen telu tokoh sebagai orang yang dipilih oleh Tuhan i bas perikopta sendah, baik invokasio ogen bage pe i bas khotbah, Juna, enggo ia pang ngatakensa, enggo pang ia belajar dari kesalahannya. Enggo iakukenna salahna, enggo siidah dampak daripada orang yang tidak mau disuruh, murka Tuhan akan diberikan kepadanya. Bage ka pe Amos, bicara melala gia enda kendala perbeben si ihadapina, tapi dia orang yang paling berani untuk menegur kesalahan orang. Dia tidak pernah mencari ilmu selamat. Adi si salah e kataken tetap salah. Endam sada figur si perlu siikuti. Kita terkadang senina ras turang erkiteken buena pertimbangenta, seh maka kebenaran itu mesera kal siakap negakkensa. Tapi Amos mereken sada peluang guna banci siukuri bahwa dia berani karena dia ingat, "Aku kalak si enggo ipilih Tuhan, ku ja pe aku lawes la banci lang harus menegakkan kebenaran dan keadilan." Si peteluken Yesus Kristus. Yesus Kristus i bas Ia menerobos satu kebiasaan yang tidak biasa. Kesahna taruhenna, tapi dia tetap setia di hadapan Tuhan. Amin pe enda kesah jaminenna i bas ia ngelakoken pembelaan terhadap orang-orang miskin, nampati kalak si sakit, pepalem kalak si sakit, bahkan nampati hak-hak kalak musil ras si debanna. Kesah jaminenna, tapi tutus ras setia ia i bas ndalanken misi si enggo ibereken Dibata man bana. E maka sipeduaken sebagai renungenta i bas wari Minggu enda senina ras turang. Gereja itu adalah persadan. Gereja itu adalah tubuh Kristus. La banci lang i bas persadanta i tengah-tengah gereja Tuhan. Lit dua poin si jadi renungenta jenda. Ula kita la ikut i bas persadan, i bas ndahiken dahin Tuhan. Engkai maka enda penting man banta? Erkiteken kadang kita mpebelin situasi si bagenda rupana, e labo tuhu e. Aku adina perpulungen jabu-jabu bagenda sistemna, la aku akap nanam perpulungen, e maka aku la pulung-pulung, e banci saja kaka e, berarti kita sirang i bas persadan. Kebaktin pe kuakap adi la kin pulung bas gereja, la ernanam kuakap adi bagenda-bagenda nen baga, la kuakap pas, la kuakap badia, la kita ikut kebaktin, berarti kita sirang i bas persadan Kristus. E maka sipeduaken, ersada kita. Uga kita ersada nina i jenda ndai, bagi kalak pilihen Tuhan ndai tetap ia membina kinersadan ras Tuhan, kita pe bage. Man banta kita perpulungen. Enda sada orat nggeluh si mbaru si harus sipikirken. Kinirsadanta i tengah-tengah gereja Tuhan, kita akan memasuki masa-masa new normal ke depan. Hati-hati kita, ula kari idahndu gereja kalak ah enggo talang, uga nge enda cisala enda, la kuidah talang-talang gereja enda. Ula peseri inganta tading ras ingan kalak. Ula terlalu gegabah kita seh ku gereja, adi situasi langa enda memungkinken untuk banci kita ku gereja. Sebab i bas kehidupan new normal enda man banta kita perpulungen, kita diharuskan hidup seperti biasa dengan virus yang masih ada di sekeliling kita. E maka tetap kita diedukasi, tetap kita ndarami pemeteh, gelah i bas situasi si bagenda rupana pe, kebersamanta, dahinta, tetap silakoken alu mehuli, terjaga kinirsadanta, terpuji gelar Dibata. Sebagai penutup ikataken kami wari si sendah, mari sama-sama belajar, sama-sama mengisi, sama-sama bertanggung jawab, nandangi kegeluhenta bagi Tuhan enggo milih kita pribadi lepas pribadi. Amin, ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan. Banci denga kami mpeseh katandu sebagai renungen kami wari enda. Malem ate kami i bas Kam nemani kami segedang-gedang wari, seh makana penemanindu erbahanca tambah semangat ras kiniteken kami nandangi Kam. I bas Kristus enda pengarapen kami man bandu. Amin. E maka alu mehamat, iundang kami kita perpulungen radu ras kita kerina tedis, mari sisehken pengakun kinitekenta, raduken kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ikatakenna man banta erpalasken Kitab Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu. Janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung si pepulung persembahenta siangkat pujin Kitab Ende-enden nomor 420. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta si pesikap ukurta ras kita ertoto. Persembahen kami i bas wari enda, Tuhan. Enda sada hal si banci denga ipersembahken kami man Tuhan, sebagian daripada si lit i bas kami. Mbelin kal pengarapen pengejapen kami, bahkan kiniteken kami, bahwa ulih pendahin kami, kai si lit i bas kegeluhen kami la terlepas i bas kuasaNdu si mberekenca man kami. E maka la erbera-bera ukur kami i bas nehken persembahen kami, tapi tetap kami berusaha lako banci ngataken bujur ras mpermuliaken Kam arah kai si banci ipepulung kami, terlebih i bas wari enda. Tuhan Dibata, ertoto pe kami. Nandangi Kam, Tuhan, nandangi kerina perpulungen ni Tuhan. I ja i bas kegeluhen perpulungenNdu, Tuhan, erbage-bage kal situasi kegeluhenna, i bas paksa enda khususna. Kegeluhen perpulungen e, uga maka banci igejapna ia ikelengi Tuhan. Kai pe enda si menghantam badai-badai kegeluhen si menghantam kegeluhenna, ia la pernah enda kote. Tapi tetap enda erbahanca kokoh kinitekenna. E maka uga buena pe persoalen kegeluhen perpulungenNdu. Adi ingetna kekelengenNdu ras kuasaNdu si mbelin, pasti jemaat Tuhan, pasti perpulungenNdu akan dikuatkan dan dimenangkan. E maka adi lit perpulungen si bangger, Tuhan Dibata si masu-masu tambar si ipankenna, gelah i bas daging kula si lit i bas ia pe, sehat ia secara jasmani ras rohani. Bage pe i bas persekolah anak-anak kami kerina, si melanjutken ku perguruan tinggi tingkat SMA, SMP, ras masuk SD ras kerina si masuk TK PAUD kerinana. Mari Tuhan kerina i bas kebutuhen anak-anak kami, i bas ndarami dahin, i bas nerusken pendahin, enda tentuna i bas masa depan anak-anak kami tetap itotoken kami. Gelah Kam, Tuhan Dibata si tetap enda jadi teman si tuhu-tuhu nandangi kami, si erbanca kerina anak-anak kami enda la tondel kerna uga ia meraih masa depan si mehuli adep-adepenNdu. Bage pe itotoken kami nandangi serayanNdu, Tuhan, baik pandita ras keluarga, pertua diaken ras keluarga, pertua diaken emeritus. Enda pe kerina itotoken kami, radu ras kal kami kerina erpalasken kai si enggo iembarken wari si sendah enda. Kerina serayan Tuhan e orang yang sudah dipilih, perpulungen e pe enggo ipilih Kam, Tuhan. Tanggung jawab kami lako banci nehken kai kin sura-suraNdu man kami. Tentu enda harus ipeseh kami. Bahan maka gegeh kesehaten kami kerina ras seisi jabu kami, tetap enda jadi sada modal kami guna banci ngelakuken hal-hal si mehuli adep-adepenNdu. Bage pe itotoken kami bas paksa enda, kerina anak-anakNdu si enggo ikut muat bagin i bas ibadah Minggu kami enda. Enda pe Tuhan Dibata, kerina pelayanan si lakokenna wari enda, terpuji gelarNdu si badia. Seh maka ku wari-wari berikutna si ipakeken talenta kemampunna lako banci mendukung kerina dahin pelayanan ibadah. Tetap Tuhan si mereken gegeh ras kesehaten man bana kerina. Bage pe kondisi bangsa ras negara kami tetap Kam si mimpinsa. I bas paksa enda Tuhan memasuki masa-masa new normal akan kami masuki. La banci lang situasi bangsa ras negara, situasi perpulungen, gereja-gerejaNdu Tuhan enda kerina ajarindu lako kami kerina gelah banci kami erpemeteh alu mehuli. Gelah kami la enda ceroboh, la kami mekarus, tapi kerina dem alu pertimbangen si mehuli lakoken kami sada keputusen si mehuli kai adep-adepenNdu. Bagendam, o Tuhan Dibata, i bas paksa enda pertoton si endesken kami man baNdu. AlokenNdu dage pertoton kami enda i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. E maka genduari alu mehamat asa bancina ras kita tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberena kegeluhen si mbaru man bandu arah Yesus Kristus, janah tetap ipelimbaruina gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu si enggo ituduhkenNdu i bas Yesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, mari radu ras kita rende Kitab Ende-enden 227 ayat 1. E maka mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam jagai dirindu, Bage pe njagai persadanndu ras perpulungen i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, e lah si ngarak-ngarak kegeluhenndu erpalasken persadanndu ras Kristus Yesus. Amin. Perpulungen, kundul kam kerina. Kami ngatakensa man bandu kerina perpulungen, selamat wari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.